Yürü, yürü. Koçum burada ne işi var? Kilisemizde 200 senedir duran haç dün gece çalındı. Pederin işini hallettik. Kaldı padişahınki. Abdullah. Mustafa. Kardeşim. Kaçtın mı yoksa? Saklanman mı gerekiyor? Hemen gel çabuk. Yok. Af çıktı padişahtan bir seneliğine. İşimizin başındayız evelallah. Oh, şükür. De bir senede ne olacak? Vallahi sen akıl vereceksin. Allah yardım edecek. Sonra bu melunların oyununu çözüp aklanacağız. Ne yapacağız şimdi? Önce İngiliz cinayeti var. Sonrasına bakacağız. Tamam. Gel hadi. Mustafa'm sen geç. Benim şurada bir dakikalık işim var. Heh. Bu ne Abdullah? Bitince telgrafın seslisi olacak. Buyur. Bak şimdi. Şey gibi. Sen karakoldasın. Ben seni dükkandan arayacağım. Ama sesimizi duyacağız. Sen benim sesimi duyacaksın. Ben de senin sesini duyacağım. Ne haber, nasılsın gibi yani. Ama daha bitmedi. Birkaç eksiği var, onu da bitirince
olacak. Abdullah. Bu ne? Mustafa. Bu o kadar güzel bir şey ki. Böyle fotoğrafları ard arda göreceksin. Sonra duvarda birden canlanmaya başlayacak. Fotoğraf ama hareket ediyor olacak. Bu bittiği zaman böyle bütün fotoğraflar canlanacaklar. Hepsi hareket edecek. Rengarenk olacak. Neyse ben sana nasıl yardımcı olabilirim? Allah bunun içindekine söylersen sevinirim. Tamam bakalım. Dadı gel bir fotoğraf çektirelim. Ay yok. Vallahi çektir ben fotoğraf falan. Ya insanın ruhunu hapsediyormuş fotoğraf. Saçmalama Dadı. Gel birlikte bir hatıramız olsun. Ya aman aman ya olmaz olsun. Benim hatıram bana yeter. Hadi Dadı. Dadı hadi. Ya hadi. Hadi. Mustafa'm, müşteri gelmiş. Bir baksana. Ha, hadi. Cinnetim, oğlum. Aferin, aferin. Hah gel. Bismillah. Bakar mısın? Ben mi? Başka biri var mı burada? Yok. Bir fotoğrafımızı çeker misin lütfen? Çabuk ol. Bak hala oyalanıyor. Çok ayıp Lara. Buyurun hanımefendi. Gel. Çıkar çabuk bitsin. Ver, ver. Gel dedi sen de otur sandalyeye. Ne bakıyorsun öyle uyuz uyuz? Çeksene. Lan nasıl yapıyorduk bunu? Bunu böyle kaldırıyoruz. Hah, tamam. Ay yok ben yapamam korkarım. Ya korkacak ne var dedi. Bak ölümü gör. Aa Lara o nasıl söz öyle? Cık, ağzından yel alsın. Hadi dedi poz ver. Hadi çocuğum sen de oyalanma o kadar. Tövbe estağfurullah. Yemin ediyorum delilere çattık ha. Ne? Yok bir şey hanımefendi. Tamam. Evet, çekiyorum. Gülümseyin. Allah'ım adam öldürüyorlar. Yok yok. Yok bir şey.
Bir de gülüyor. Kepaze ettin bizi. Ya vallahi bizim arkadaş fosforu fazla koyunca sizi de böyle ürküttü tabii. Ay bana bir şeyler oluyor. Borcumuz ne kadar? Borcunuz yok. Hadi söyle. Ne bileyim. 10 kuruş. Yuh. Tamam. 1 kuruş. Al şunu. Yürü dadı gidiyoruz. Ben sana dedim çektirmeyelim diye. Hadi. Giy şunu. Yürü. Yine bekleriz. Ne geleceğiz be? Hadi yürü. Daha bir ton alışveriş yapacağız. Kime diyorum? Parafin. Ne? Parafin? Ne işe yarar bu? Mum yapımında kullanılır. Başka? Çok yanıcı bir maddedir. Ya onu demiyorum. Başka neyde kullanılır? Bu kalıp çıkarmak için kullanılır. Bu ne kardeşim? Paraya gerek yok. Para uzun hikaye. Abdullah. Yemin ederim sen bir daha iyisin ha. Bir de şu makineye fosforu az koy. Başın belaya girecek, haberin olsun. Ben kaçtım. Merhaba. Hayırlı işler Nizam amca. Hoş geldiniz kızım. Sağ olun. Hoş bulduk. Bizim çocuklara biraz et almaya geldim. Ne kadar istersin? Gönlünden ne koparsa. Gönlümden ne koparsam. Kızma Nizam amca, parasını vereceğim. Öyle desene be kızım. Ama sen de sevabını biraz ekleyiver üstüne. Ah Lara ah. Bu da benden olsun çocuklara. Yaşa be Nizam amca. Kim bilir çocuklar nasıl dua edeceklerdir sana. Buyurun. Sağ olasın Nizam Usta. Koy çocuğum sen öyle. Yine mi sen? Vallahi bilerek olmadı, özür dilerim. Nişancılığınız o kadar iyi değil sanırım. Ben şimdi sana gösteririm. Bırak, yardım etme istemez. Zaten acele gitmek zorundayım. Yürüsene oğlum sen işine. Bir dahaki sefer daha normal denk geliriz umarım. Lara. Hadi. Hadi çocuğum hadi. Allah. Hadi verin şunları. Allah razı olsun. Sağ ol teyze, senden de. Merhaba teyzeciğim. Allah razı olsun. Tuttuğunu altın etsin. Teyze, öksürüğün nasıl oldu? Geçmedi. Öksürüyorum hala. Sen bunları al. Kendine güzel bir çorba yap. Ben yarın doktor getireceğim. Estağfurullah teyzem, ne demek? Allah razı olsun. Melek kızım. Allah razı olsun. Geçmiş olsun. Sağ ol. Allah razı olsun. Lara. Ne o dalgınsın bugün bakıyorum. O çocuğu mu düşünüyorsun yoksa? Yok. Ben niye düşüneyim ki ben onu? Enver'e varmadı kimle evlenirsen evlen.
Hiç içim almıyor o çocuğu. Vallahi da billahi da. Bilirsin dadı. Babam Enver'le evlenmemi ister. Baban gemi filosunu ister asıl. Konuşturma beni. Şu kadarcıktın senin elime verdiklerinde. Rahmetli anneni hiç tanımadım ama sen benim kızımsın artık. Başına bir kötülük gelmesini, mutsuz olmanı ister miyim hiç? Kader. Bana bak Lara. Araştırayım şu çocuk kimin nesiymiş. Yok ya. Yok. Tamam. Anladım ben, anladım. Aman ya dadı. Ya hadi hayırlısı bakalım. Haydi, haydi, haydi! Ne istersin Rahip Efendi? Açıktaki bir gemi için bana mavna lazım. Bugün çalışmıyoruz. Yarın gel. Sıkıra ayıpmışsın. Bu akşam saat tam 9'da Galata rıhtımında ol. Bir mavna seni bekliyor olacak. Bana bak hele. Ne taşıyacağız? İnancımızı. Yahu tamam. Tamam sakin olun. Ne oluyor burada? Bugün hamalların hiçbiri çalışmamış. O yüzden gemilere de yükleme yapılamamış. Yemiyelerini de alamamışlar. Herkes Kadı Efendi'ye şikayete geldi. Sükunet! Bugün hamallar keyfi olarak çalışmadığı için mağdur olan gemicilerin zararları yine hamallar loncası tarafından karşılanacaktır. Hamal başıyla bizzat görüşüp yarın sabahtan itibaren gemi seferlerinin her zamanki gibi işlemesi sağlanacaktır. Şimdi başka bir derdi olan varsa huzuruma buyursun. Derdiniz yok ise meydanı boşaltın. Allah Allah. Bunların derdi ne ki bugün çalışmazlar? Thomas hala sağ. İstanbul'da. Birileri de bizim gibi onu enselemeye çalışıyor. Yurt dışına çıkışını engellemek için gemileri sefere çıkarmayacak kadar güçlü bu adamlar. Zorları ne peki? Niye kapıları kullanmıyorlar? O kadar altın yüküyle çıkamazlar İstanbul'da. Anında enselerler. Gidiyoruz. Hayırdır, nereye? Tophane'ye hocam. Kaptanlar kahvesine. Dur hele, dur. Hacın akıbeti ne durumda? Tarla başındaki Maria'nın pansiyonu 3 numarada. Hay ömrüne bereket oğul. Hadi kolay gele.
Dedi oğlan. Tarla başında Maria'nın pansiyonuna gidin. 3 numaralı odada bir haç bulacaksınız. Onu derhal buraya getirin. Emredersiniz efendim.